Паян чӑваш халӑхӗ Чечен Республикинче вилнӗ полицейскисемпе сывпуллашрӗ. Паттӑр ентешсене юлашки ҫула ӑсатмашкӑн Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑҫан пӗтӗ Ҫурҫӗр Кавказри кӗрлекен ҫак ирсӗр вӑрҫӑ? Ҫак шухӑш паттӑрла вилнӗ йӗрке хуралҫисене юлашки ҫула ӑсатмашкӑн кашни ҫыннӑн пуҫне ыраттарчӗ, чӗрине пӑркӑчларӗ тата вӗри тӑварлӑ куҫҫуль кӑларттарчӗ. Мирлӗ халӑхшӑн кар тӑнӑ ҫынсене хирӗҫле терракт сентябрӗн 16-мӗшӗнче Чечен Республикинчи Серноводск ял таврашӗнчи шалти ӗҫсен пайне кӗмелли вырӑнта пулса иртнӗ. Постра тӑракан полицейскисем ют автомашина курсан чарма хӑтланнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вилӗмҫӗ транспорта сирпӗтсе янӑ. Хӑрушӑ взрыва пула виҫӗ полицейски пурнӑҫран уйрӑлнӑ, тӑваттӑшӗ вара аманнӑ. Вилекенсен шутӗнче чӑваш ачисем, Леонид Пучков тата Александр Егоров. Леонид Пучков Шупашкар районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче водительте вӑй хунӑ. Унӑн 25-ри мӑшӑрӗ ҫулталӑкри хӗрӗпе тӑлӑха тӑрса юлчӗҫ. Александр Егоров Шупашкарта ӗҫленӗ, патрульпа пост службин кинологӗ пулнӑ. Чӑтма ҫук йывӑр хурлӑха паян шалти ӗҫсен пайӗн управленийӗнче тӑванӗсемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе республикипех пайларӗҫ. Чӗре чечек ҫыххисем хурса паттӑрла пуҫ хунӑ полицейскисемпе ӗмӗрлӗхех сывпуллашрӗҫ. Кунтах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа та эпӗ тӑванӗсемпе пӗрле, амӑшӗсемпе пӗрле, ачисемпе пӗрле хурланни ҫинчен пӗлтеретӗп. Вӗсен ячӗсем пирӗн чӑваш халӑх хушшинче яланах асра пулаҫ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен пайӗн министрӗ Сергей Семенов хурланни ҫинчен пӗлтерчӗ. Тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисенчен тавӑрма ҫук пысӑк ҫухатушӑн каҫару ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.